Ko koutou te hunga e hiakai ana ki te drama. Āe! Ko taku tino wāhanga i te noho a Eru Kapa-Kingi i tō tūru, bro. Ka puta i au tētahi paku pātai ki a ia, ka tīmata ia ki te I rongo ahau, tērā pea ka tangi ia. Oh, i waiwai ngā kamo. Āhua, āe, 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 āe. Eru, who do we vote for? Pāti Māori, eh? Oh, e hoa tātou te tangi i roto i tērā wānanga me taku whakaaro ake, e. Āe. Ka, ka haukoti au. I haukotia e, e Shane. I tiaki ahau i te Māori rā. Ko taku top moment ko Hana, mehemea ko au te kaiārahi i te Pāti Māori, ā, hei reset kua whakatū ahau i a Hana Rāwhiti Maipi hei kaiārahi. Takitahi. Tihei mauri ora. I tīpakohia e au tēnei nā runga i taku matakite, ā, kāore, kāore e roa, ka mana tērā kōrero. Nā, kei kī koutou, e te whānau, kaha ana ētahi ki te, ko, oh, kōrerohia ana ngā tōrangapū, kōrerohia ētahi mea. Ngā painga. Ngā painga, kōrerohia mō ngā take o te, tēnei Māori e mahi ana i tēnei mea. Ka tā mātou kōrero ērā, engari kāore koutou e mātaki. Koinā te pono. Ko koutou te hunga e hiakai ana ki te drama. Āe! Kātahi te kōrero pai. Hoi anō me mātaki koe i te katoa. Haere ki te YouTube o Arataua, podcast katoa kei reira e tatari ana ki a koe. Tūits!